La abuela no hablaba mucho, prefería demostrar. La bebé lo notaba. No entendía palabras, pero entendía presencia. El perrito siempre estaba ahí, como si su trabajo fuera que nadie se sintiera solo. La abuela preparaba todo con calma, el perrito seguía cada paso y la bebé aprendía mirando. No era una casa perfecta, era una casa viva. Y en medio de lo simple, los tres aprendían lo mismo. El amor no hace ruido, pero sostiene. Lo simple también puede ser profundo. Si esta historia te hizo sentir algo, comenta, comparte y deja tu like. Suscríbete para más historias en Duomágico Más Patitas.